Ragi, imen s lmektub. Walakin ad nwali ma, matalan, asmi i yebda ddeɛwa, amek i tt-yebda? Sser. Ayen? Leḥder. Leḥder. Axaṭer maca tenɣen lmucrikin, armi yewwḍen i 40 yid-sen s leḥder. Atan tamezwarut. Asmi iruḥ ɣer Lmadina Lmunawwara, iruḥ deg yiḍ, iruḥ s sser. Iǧǧa deg iceṭṭiḍen i Sidna Ɛli. Sidna Ɛli, yexdem akk, yewwi akk lasbab i wakken ur t-ttaṭṭafen ara lmucrikin. Mi yebda isell atan tebɛen-t-id, yekcem deg yiwen n yifer, lɣar, anda yeqqim 3 ayyam. Tili, yezmer ad s-yini d nnabi, yektaben kan ay yeḍrun bla lasbab-agi. Ɣar Ṭur, kter n wannect-agi. Swaswa. Acmi i ten-id-ḥuṣren di lɣezwa, yiwet n, yiwen umennuɣ akkenni meqqaren ɣezwat Lxandaq. Acu s-d-yenna Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam? Yenna-yasen ilaq ad nexdem iṭrunciyen i wakken ur d-keččmen ara. Yezmer ad s-nini, yeɛni, wagi d ṛṛay Selman Farisi. Selman Farisi. Swaswa. Yezmer ad s-yini, lukan neqqim da, nedɛu kan Ṛebbi, ur d-keččmen ara, ur neqqen ara. Ala. Kadalik, asmi yebɣa ddin lislami ad yaweḍ ar tmura irkel, acu yexdem? Yekteb tibratin, sebbeb. Yekteb tabrat i igelliden, lmuluk-nni i yeṭṭfen, ama win n Maṣer, ama win i yellan di Lfurs, ama win i yellan di Ṛṛuman, yekteb-asen tibratin, ad sen-yeqqar atan ddin lislami, kecmem ar ɣur-s, amnem s Ṛebbi ɛezza wa jalla, ur sxeddmem ara acrik. Wagi, tis, yernan wanect-agi, yiwwas Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yusa-d yiwen ar ɣur-s. Yewwi-d akkagi, am iqqar-agi tura, nnaqa-ines. Yenna-yas, ya Rasul Allah, alɣem, talɣemt. Yenna-yas, ad tcidda neɣ ad teklaf Ṛebbi? Yenna-yas, أعقلها وتوكل على الله. Idan sebbeb, ur ttkel ɣef Ṛebbi. Plus, mačči tawakkal weḥd-s. Yenna-yas, sebbeb, rnu ttkel ɣef Ṛebbi ɛezza wa jall. Yenna-d Ṛṛasul deg yiwen lḥadit, yenna-d, فر من المجذوم كفرارك من الأسد. Yenna-k, rwel s win yesɛan yiwen lehlak yettenṭaḍen, amek ad trewleḍ ɣef yizem. Ɣef ayɣer? Axaṭer ssebba ilaq ad tawiḍ. Mačči ad tehlkeḍ. Tura yuɣal wagi d lqanun di la médecine. Qqaren-ak, yeɛni, wala amek ma tkecmeḍ ɣer daxel win ihelken, ad yers les gants, ad t-yerr kada. Ṛṛasul yenna-t-id 14 leqrun, 14 leqrun i t-id-yenna. Ilaq ad tawiḍ ssebba i wakken ur yettenṭaḍ ara lehlak. Subḥan Allah. Ddin-nneɣ kulci atan din. Amek i d-yenna Ccix Muḥend Ulḥusin. Yenna-ak ddin kulci atan din. Yeɛni kulci, yakk lxir atan daxel-is. Wis xemsa, d aneggaru, taneqqiḍt wis xemsa, wigad-agi tura amek ur wwin ara ssebba. Ad d-qqaren, Allah ɣaleb, amek i d-nenna. Ur yessebbeb ara. Am win ur yeɣran ara, taggara useggas, ulac lbak, ulac limtiḥan. Swaswa, d wagi, ad nkemmel ɣef lmital-agi. Ttaken-t-id imusnawen. Qqaren-ak-d atan yiwen ccix issen ṭṭalba-ines, akkagi ṭṭalaba, talamid-ines, inselmaden, issen-iten. Izmer ad yekteb win ad t-id-yawin, matalan, lbak, win ad t-id-yettawin, ad yekteb ar ɣur-s. Wagi, ولله المثل الأعلى. D lmatel kan, wakken nefhem lmektub-agi n Ṛebbi. Win ifazen iban, win itellɣen iban. Ad ten-yekteb en avance, uqbel, matalan, ccher juin. Ad ten-yekteb akka. Mbeɛd ad sen-yini, atan ketbeɣ akkagi, ur wen-d-qqareɣ ara ismawen. Asmi ad d-rren les résultats, ad s-yini yiwen ur t-id-yewwin ara. Ad nruḥ wigad ur t-id-yewwin ara, wigad i d-yeqqaren atan lmektub. Ad s-yini, atan, a ccix, tketbeḍ-iyi nekk, ad s-yini ketbeɣ isem-ik. Ad s-yini, ketbeɣ ur t-id-tawiḍ ara. Axaṭer iwala sira-ines, ur yeqqar ara kada kada. Hal tara wagi, anselmed-agi, aqcic-agi ad d-yas, ad s-yini, d keččini i d la faute-inek, a ccix, ur k-id-tektibeḍ ara dinna, tili ur t-id-ttawiɣ ara, ur zmireɣ ad s-yini akkagi. Axaṭer nniɣ-am yeqqan akkagi tura, mačči d leɛqel wagi. Ad s-yini, arwaḥ ad k-d-iniɣ fiha, ad s-d-yawi la copie-nni-ines. Ad t-yini twalaḍ lmektub kadalik, mektub belli keččini deg ass-agi faux, wagi texdimeḍ ara, wagi teǧǧiḍ, wagi kada. Atan ɣef ayɣer ur t-id-tewwiḍ ara. Lasbab ur texdimeḍ ara. Yezmer kan yiwet tura acu lfayda n lmektub-agi, juste.